mai Konelia, Nadi Veiratou, Radio Fiji, Radio Fiji Rosun Town. Radio Fiji 2, देश की धड़कन। Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E vakaraitaki ki vei Niko Nawaikula na lewe ni to ni veisaqa me sokumuna ka kauta mai na itukutuku me tokona na nona beitaka ni ra dau veivakaduiduitaki na minisita. Oqo ni oti na nona tukuna ena bose lawa ni o ira na minisita era vakacakacakataki ira tiko ga na wekadra. E a qai bolei koya o Usamate ka tukuna me kumuna mai na ivakadinadina ni veika e mai tukuna tiko. E a bolei tale ga mai vua na minisita ni tabana ni bula ni oti oqori e sega tale ni tomana na nona vosa tiko ena tikina ka kauta cake mai. Vakaraitaka tiko na minisita ni cakacaka lelevu Jone Usamate ni sa biu vata na ituvatuva me na vakamuria na tabana ni wai me vakavinakataki kina na veigacagaca ni nodratou veiqaravi. Ena nona soli tukutuku tiko ena bose lawa ena mataka nikua, kaya na minisita ni tuvatuva oqo e kena inaki levu tiko ga me vakadrodroi vinaka na veiqaravi. Kaya ni kena inaki tale ga me na dei na gacagaca ni veiqaravi ka me balavu na kedra vakayagataki. Laurai ni lutu na kisi ni basulawa e Levuka ena loma ni vica na vula sa oti. Kaya o Ratu Jope Sigaruarua, ka taura tiko vakatawa na itutu vakatui Levuka, ni marautaki na veiqaravi ni tabana ni ovisa e Ovalau, vakabibi ena nodra taqomaki na lewe ni vanua. Kaya ni sa laurai e matanavotu na lutu ni kisi ni basulawa, ka vaka kina na kena marautaki na nodra sa tekivu qacoya na itabagone na teivaki ni qele. Ki na qito, dua na timi kaukauwa ka ra lewena mai eso na dauqito ni timi lewe vitu ni noda vanua e namaki mera na kauta mai na bolebole ki na sotasota ni ka-45 ni Fiji Bitter Marist Sevens. Na sotasota ka na tekivutaki tiko ena siga ni mataka e namaki me na kaukauwa na veiqati mai vei ira na veitimi. Kaya na dauniveivakatavulici ni timi ni Viti, Gareth Baber, ni timi oqo era na lewena tiko mai eso na dauqito me vakataki Jiuta Wainiqolo, Jerry Tuwai, Josua Vakuranabili, Meli Derenalagi, Waisea Nacuqu, Kitioni Taliga kei Asaeli Tuivuaka. Kaya o Baber ni marautaka na nona lesu mai ki na timi na kavetani taumada o Vakuranabili. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Noa, i Lautoka, dau taleitaka na Bula FM, baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.